Hello, ni Tokelau. Hello, everyone. Welcome to the episode 9 of the Tokelau Manaola 7499 program. I am Hela Hiuka. Episode 9 is just to wrap up the Tokelau Language Week 2022. The program will be in English, and then we'll finish it off in Tokelau, our mother tongue. Tulo ko ki o tapu mau hea Tokelau. Whatapu-tapu, whamuna kia i Tokelau, heo he taha te larolangi. Pai mai heo tātou kaua hoi lunga, ato nuku pele o Tokelau. Whatapu-tapu, whamuna kia te uluhina, tamana mātua mātua. Uiho matua hohine, pai mai heo tātou hanau. Whatapu-tapu ki te waka atua, i o tūlanga hakalupe-lupe, whakatelangi. Mahalo te tiu, tāhui mau ki te hakatua-tua, kai kāma tātou ko tātou ta māpolo ka lame te nei i te ngana ingilihi. Uipu hakauma mai ai i te ngana Tokelau. Acknowledgement firstly to the Almighty Jesus for his relentless power, love and wisdom upon us. Acknowledgement to the Tokelau people everywhere in the world, especially to our homeland in the South Pacific Ocean, in the middle of the Polynesian Triangle. Welcome, everyone. Episode 9 has 3 main parts. The first part is the Tokelau language is as a gift of identity and heritage for the Tokelauans from the Almighty. The second part is Tokelau language is Polynesian dialect. And the last part, I will be elaborating a brief elaboration of the Tokelau language history and some scholarly works. Tokelau language is a gift and creations of God. Therefore, we should cherish and look after it properly. We always have the full scale right to it. No one will ever prevent us from talking about and correct our language. It is a God-given right, full-scale freedom to speak, correct, and interpret it. Nobody will try to force or even victimize us against our own language. Only those who works against the Almighty, who will try to oppress us and against our own language. Tokelau language is truly our gifted identity and heritage from the Almighty. Before we even come to the shore of the Tokelau in the middle of the triangle, Polynesian Triangle, God has already created us a language. That language, the Tokelau language, will identify us as true Tokelauans to the world. The Tokelau language will witness to us as Tokelauan also to the world. So we better hold on tight to one of our treasured identity for the rest of this age. Second of all, Tokelau language is Polynesian dialect. It has been proven. There has been a lot of extended scholarly work, research,
I will speculate more on that in the future, but just for the sake of wrapping up Tokelau Language Week this year, I'll just give you a brief summary of evidence of the Tokelau of the Polynesian language. As you will know, Polynesians are the first, probably if not the best, navigators of the ocean. They already have a map for the four sides of the world. They have a map for the north, name for the south, east, and west. If you go to Samoa, their word for the north is Matu or Tokelau. Their word for the south is Tonga. Their word for east where the sun rises is Sasai. And their word for west where the sun set is west, is Sifo. So in Samoa, Matu, Tonga, Tokelau or Tonga, Sasai, Sifo. In Tonga, it's almost 99% right. Tongan word for the north is Tokelau. Tongan word for the south is Tonga. Tongan word for the Sasai is Hahae, Hahake. Tongan word for the west is Hifo. It's the same, but the only difference is the S. Again, Polynesian language. The other evidential Polynesian language is the word Tokelau. Tokelau is, of course, a very, very common ancient Polynesian words. Common in Hawaii. You find it in Samoa, Tonga, Maori. We surely will look up to the other 35 Polynesian dialects. In Samoa, they say Vaitoelau, which is one of the northern wind directions in Samoa. In Tokelau, they say Matangi Tokelau. It's one of the northwesterly wind directions in Tokelau. In Tonga, they have also a northern wind directions called Tokelau. In Maori, New Zealand, they call Taitokerau, which is one of the largest part of the North Island, northern side of the North Island, New Zealand. So some Polynesian scholar and people say that Tokelau means northern wind, but some scholars say Tokelau means northern sides. Whatever they say, it is quite evidential that Tokelau now is a Polynesian race and country and language situated right in the north central side of the Polynesian Triangle. Lastly, I would like to just a short brief history of the Tokelau language. How it has been evolved since the original Tokelauans were there in Tokelau. I would classify the Tokelau language to three main periods. Period 1, when the original Atahu were there in Atahu before the Tokelau Wars, roughly around before 16,000, when Lehotu and them were settled in Atahu. There are some records of their language. Then, before they left Tokelau in
there was a 200 years time elapsed between when Tonuia finally came to Tahoe and settled there. Tonuia came and settled in Tahoe in the beginning of the 19th century. It has been calculated by a lot of scholars, and it was written in the Manaola history in Tahoe Manaola school. So Tonuia settled in Tahoe in the beginning in 1800. And there was a U.S. expedition, a study expedition that came into Tokelau in 1841, led by one of the best-known scholar, Polynesian scholar, language scholar, Horatia Hale, is a Canadian scholar. According to the Tony Hooper and Judith Huntsman wrote an article on this for the Journal of Polynesian Society. I will talk about this more in the future. According to the report of Hale, they brought on their boat, they brought Hawaiian, Marquesans, and Samoan teacher to help them for the locals, Polynesians, to understand. According to the report, these Polynesians teachers, when they tried to talk to the Tokelauan at the time in 1841, they never had any understandings whatsoever. However, luckily, Hale was a scientist, a linguistic scientist. He understands Polynesians very well. He recorded 245 words, which Tony and Judith used to compare to our modern Tokelau these days. According to Hale, the language back then in 1841 was very different. However, the LMS missionary arrived in Tokelau in 1858. And as we know these days, if a Samoan speak to a Tokelauan, almost 99, and that the two languages are almost identical. That's because most of the language we know now, the Tokelau language we know now, is mostly Samoans. So that's a brief history of the Tokelau language, but I will talk more about it on that history in the future. So thank you for all my followers for ringing up and messaging me for my last videos on Hala Hala Givawau. I must say that Hala Hala can be found in the Tokelauan dictionary, and that saying Hala Hala Givawau kai Maugi Paleo Tokelau can be found in the book Tokelau saying, Tokelau proverb. There's a book Tokelau Alanga Kupu Tokelau, and then you can find those words there. And God bless. Now I would like to turn to my Tokelau native speakers. Aloha ni Tokelau. O te ata tona iwa la te nei te Tokelau Manaola, Plokalame Tokelau Manaola, pitu wha iwa iwa. Io he tama ata puku lele te nei ki haka tā hoaki ai te waia heo te ngana Tokelau, te whainga te nei, lua ahoe, lua hulu mai lua. Io koe tama ata lele ko te mea mua mua, wanga mua mua. Ko te ngana Tokelau, ko he hoa hoanga e te atua. Ko te tūlanga la ia, ko te ngana Tokelau, ko he mea aloha e te atua ki te Tokelau. Te taula ki tātou ko haka pele pele, ke pou pou, o pui pui hole leia ki tātou. E te tau ki tātou te ai ia te tau, katoa tole lei,
e mai e ki tātou tau tala ai, haka winga, mahaka heako. I te ki tātou te ai ato tau kātoa toa te halo tonga, ke na he heua i he tino i tā ahu ki tātou te haka winga ngā heako tātou ngana. Ka hai, e ki tātou ki te pahala i he taimi, i mahi tātou ko hea heani, tau i tau hotonu, haka noho tonu tātou ngana. Ua ko te ai ato tau tēnei, i te ki tātou, hei ato tau mai te atu, mai te hiri hiri ke. Na he heula te, na te apolo i tā mai ke tā hiohi tātou ai ato tau tēnei. O wā ko te mea aloha te atu o hea hino manga, hea hino ai ki tātou ki te lalo langi, tātou koni Tokelau mōmi. Ko te ngana hoki o he tohi mai te atua, e pou, pui, waka pele ki tātou. Io, e taula ke tāhui mau ki ei, tāhui mau tō pale tēnā, tau ko loa tāhu tēnā o tau ngana. Ke pālo ki tō haka wau. Io, e ta mā, kamtalanga hoki ki te ngana pole Tokelau, ko he ngana pole ni hia. Lahi nā huke ngā nā tino huke lo loto te larolangi, ko haigi ei, kai tala noa maare atu ki ei e taimi mua, o taimi tēnei, ki e tamai ka tā au haki, te waiaha te ngana Tokelau. Mo e hatakitaki ngala, ko te kupu Tokelau, e mauai Tonga, mauai Hamoa, mauai Hawaii, mauai Maoli. E tuhea e tolu hulu walu i ngana pole ni hia hakatahi. Ka nā ngana i ni ko taku atu e au, mo taimi nei kai, ko nā ngana i a tohire na lalahi. Ko te kupu Tokelau i Hamoa, e i te lātou matamatangi i Hamoa ko te vai toe lau. Te matamatangi i hau te tu i mātū, mā hihifo, mā heae. Wena hoki la i Tokelau, e i te mea tau ko te matangi Tokelau, i tātou motu i ātaho, e le mai nā toi ai nā hau hako lau i te ahangaloa. Ia, wena hoki la i koe hau i Tonga, e i te lātou matangi Tokelau. E wena hoki la i Maoli ni Huila, e i te lātou mea tau ko te taitokerau. Ko te tūki lunga lele he wāenga lahi e pitonuku, te motu i lunga o Maoli. Ko tēnā la ele mai e tahi Polinihia o te kupu Tokelau, te matangi Tokelau, he matamatangi. Ele mai e tahi Polinihia o te kupu Tokelau, o te tūki mātū. Kai lei e tala no atu lau ai te taimi mua. Ko te kupu ki tēnei i nā i tū e hoa te lalolangi, e vei e ko mahini tātou ma te ngana hea moa ni, ko te mātū, ko tonga po mātū, si sifo ma se sae. E vei nā hoki la i tonga. Kai koe hana i tonga, ko te lātou i tūki lunga, ko Tokelau. Te lātou i tūki lalo, tonga. Te lātou i tūki te ohe mai e te lā, o hake. Te lātou i tū te ngotoke te lā, o hihifo. E titi lau te tuhe ma te ngana hea moa. O te lau te ke henga o te sā ma te hea. O ki nāla e haka maoni ai, o te ngana Tokelau, o ngana Polinihia. Io he ta mā, hamtalanga ki te talaka halopito o te ngana Tokelau. O te taimi o nā atahu mōni i atahu rua ngā le hotu. Nai ta mā kehe māli o te lātou ngana. Nai haka ngā i kumte o luta, o he luta kau. Nā kātoa te luhe lau tauhanga, i tua atu te ahoiano he lau. Le lei e ka watulawa e taimi mua na hamtalanga hako, tuhitu i le lei. Kawa te, na e tuhi mua talaka helo pito i mua i matau wala i tuhalea aonga, o tonu ia na pāmai ki atahu i te kamatanga o te hen tuli tuna hulu iwa.
Ka hoa atu lage o nā tauhenga i ena ko te tahi walu o. Ako te malanga hiuke hiuke Amerika. Te iana takitake atu te hai en tihi ka nata ko horatia hele. Na pātu ki hoka ao ki toke lau tahi walu ha tahi. Ko te honga talanga. Na pātu ki ia tahu maha aho. I ia Januari. Tahi walu ha tahi. Na ka watu ai te hai a ngā hea moa. Mā keihia. Na te hai a ngā Hawaii. Tino pole ni hia na ka watu ke hea hea ni te huke huke ngā ngā ngā. O au te molanga te nehi molanga huke huke ki tangata ma te ngā. O atu ai ki ngā utana nā tino pole ni hia i ni Hawaii. Hea moa, mā keihia, te tahi walu ha tahi. Ngā utai a tahu maka aho. Ko te moli mau a hele. Matua he māla malawala nā tino i ni te ngana toke lau. Te waitai me tēnā. Kai manatua mai ko te tahi walu ha tahi tēnā. Ko te lamo hea, ko hai walua na pātu ki a tahu i tahi walu, 5 walu. Ka wana hai a anga i maka mahala na hatoa pātu ki a tahu i tahi walu na tahi. Nā ka tū aloa ki ai, ka vai ai te ka le hia lamo hea i lunga pā tahu. Maka amata kua kua i te ngangana. Kira la koe, ko tō te wai te minei. Hai tau tala mai te hea moa, mure toke lau. Tō i te lawa toka lua mālama lama. E tau tala lawa toke lau te ngangana. E tau tala te hea moa te ngangana. Ona la kua lahi te a kua konga o toke lau te ngana hea moa. O tō i te lawa ona hulu pahene, te ngana te tau tala ki tātou nei, ngana hea moa. Io e kawatu i mua he amai nanga lahi a tili ki nā amwalanga i e nei. Ai manuia lawa te wai ahi o te ngana toke lau. O te tamā kupu haka iku ki te ngatu kau tū o te wai ahi. O te kupu hela hela ai maua i te dictionary toke lau. Ma te ala ngā kupu tēnei hela hela ki wawau. Ai mau ki pale o toke lau. E maua i te tuhi kanata mana i e ia. I la tau tuhi ala ngā kupu toke lau. E maua i la. O toku haka alo lahi. Manuia te aheo. E tai.